Ketemu kembali di sana. Kali ini kita akan memperbaiki mesin cuci sub seperti ini sub. Kerusakannya kalau kita coba spin, kita akan coba spin. Kita start. Pintu belum kita lock. Sudah pintu terlock. Bunyi relay ke motor terhubung, tetapi tabung tidak berputar. Dari door lock sudah oke, sudah saya cek oke. Dari sensor sudah kita lepas selangnya. Dari sensor sudah kita lepas selangnya, tapi tabung tidak berputar. Untuk melakukan pengujian selanjutnya, kita harus mengecek motornya. Kita matikan dulu. Lalu kita lepas soket motornya. Kita lepas soket motornya, lalu kita coba ke motor lain. Sama. Kita hidupkan lagi. Sudah langsung start. Kita matikan dulu untuk mengulang dari awal. Mengedep, lalu kita start. Kan jalan. Buka motornya berputar, motor berputar. Oke, kita keluarkan dulu motornya ini. Kita cek apakah motornya terbakar. Oke, kita bongkar dulu. Oke, di sini sudah kita buka motornya. Sini motornya terlihat bekas basah, dan saya perhatikan di sini terbakar motornya. Jadi brostelnya aman, motornya yang terbakar. Jadi kita langsung rilis saja motor yang baru. Untuk pergantian motor ini memang sulit ya dilakukan, karena kita harus membongkar semua, tidak bisa dari belakang. Oke, kita pasang dulu motornya. Ini motornya sudah kita pasang. Jadi ini motornya udah kita ganti. Jadi penyebab motornya ini kerusakan adalah ini. Sudah kita lakukan pergantian motor.